bɔrimi ni n yɛla, M mila a ni chili ma maŋa n-zaɣisi zila ata, ka chili ma maŋ yɛli ni a bia gba ka a bɔra, ka puhiri a jiŋ, a ni puhi jiŋ maa yili o na mi bɔri shɛli. Bahi mini jɛnsi yi laɣim ni bɛ to jina, di nyaaŋa ti ku yɛn nyɛla zaɣila bɛn mali. Dinzuɣu chɛliya ka nuzaanim ku za bɛ ko, ka nudirigunim la gba za bɛ ko, domin nir ku tooi zaŋ o nimbihi ayi ni o yuli koliba ni. Sinii ŋɔ din nyɛla Dagban dabba tuuba, di kuli nyɛla waanyiri vɔɣu, dɔŋgima n-ku nyɛli di bi chaŋ. Dagban dabba n-daa zali bɛ zaligu ni biɛɣu yi lahi neei ka bɛ paɣiba ni bɛ bihi puhi jiŋa naai. Ban kpaŋ bɛ maŋ ka bɛ lahi kpe nti puhi bɛ gba bɔɣa. M ba ma kom ka m paɣiri maa. Bɔɣa ti kani. M ba ma jiŋli saha m paai maa. Ka a kpe ti puhi a yaba. Kaman yab m bala. Ka bɛ ba. Man yab nyɛla jiŋlaa. To a nyɛ zuɣu a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, m po m ba ni o bimpiɛlli, ka po m ma ni o bimpiɛlli, ka po n yab ni o bimpiɛlli n-lan di a saha m ba ŋun gbaai. Yɛla din gabi ti m-bala, ka ti bɔri ŋun yɛn gabigi yɛla ŋɔ, ka so ti bi gbibi kaɣili ka so gbibi daɣu, dini ka ti boli danyuriba tuuba, one and two. N yɛn yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ chɛ ka di kpe a tibili ni. To, Fir'auna, a mini o napɔna, di ku kpalim kpala taba. O ku tooi nyaŋ ma. Mani, m mi na ti yɛn do kpe alizanda puuni. Ni daŋ kana ka a niŋ a zuɣu ŋɔ maa shɛm ŋɔ maa, m bi baŋ zuɣu shɛli a ni mali ŋɔ maa. Di mi ni piri lan yɛli ni ti ba ni n-yɛli kura nyin ku tooi bahi li ŋɔ maa, ka a ni niŋ a zuɣu ŋɔ maa shɛm maa, laa ka bira. Zaawun zaawun wolansi ŋɔ ni, hal a mɛra dam maa gba, o gba yila be di ni. O yɛliya ni na so kani pahila Naawuni. Di yɛla m be kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be piɛhindi sitɔɣu ni, Abaabuu zahim duu, pila zuɣu. Nasara Production be Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Aʒijumani be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni Ami ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, Danyurigu tuuba 1 and 2.